eifed hefyd. Ac fel dydys i, cyfeilo gyda Ceinwen Stewart oedd arfer bod yn athrawos y delyn iddo fe. Y côr sy'n dod i'r llwyfan nawr yw côr Merched Glyndŵr, a dyma'r côr. Mae gwawr yn fawr fach ni yn fi. O groeso i Merched Glyndŵr. Fe gafodd y côr i ffurfio ar gyfer Eisteddfod Genedlaethol Llanrwst, ac mae'r côr hefyd wedi ennill yn yr wyl hon ac yn y Eisteddfod Genedlaethol Saltro. Leah Owen sydd wedi hyfforddi nifer o'r cysadleuwyr yn ystod yr wyl heddi, sydd hefyd yn arwen wedi hyfforddi ac yn gosod y darn Salm 46. Byddwn yn ei ddehongli yn y man. Leah Owen hefyd yn gyn arweinydd parti'r ynys a Meibion Twmonant. Ni wedi clywed oddi wrthyn nhw yn gyn tenno. Dyma nhw'n dod yn ar y deg yn llenwi'r llwyfan. Iawn gyfeillion. Mae yna 62 ohonyn nhw i gyd. Glyndŵr yn barod, a'r Telynorion yn barod. Dyna hi gwawr yn Bytysgar. Côr Merched Glyndŵr.
côr Merched Glyndŵr, y trydydd côr heno. Cwr Merched Garth fydd yn dod i'r llwyfan cyn bo hir, parti y côr ola yn y gystadleuaeth heno. Y beirniad yw Lloyd Davies, Dwynwen Jones ac Anne Williams. Dwynwen Jones wedi torri gwerus yn gynt bore yma yn ôl pob tebyg, a dyma'r ail wyl gerdd Dant iddi hi feirniadu yn byfel Diolch i Merched Lenny. Glyndŵr. Ac fe nath ei feirniadu yn y Steddfod Genedlaethol pan oedd y Steddfod honno yn y Rhyl yn 1985. Dyma ni nawr, Beirniadaeth a'i gystadleuaeth fawr heno. Wel, anwyl gyfeillion, ar ran Mrs Dwynwen Jones a Mrs Anne Williams, fi creadur distadla o'r tri sydd wedi cael y gwaith o geisio rhoi'r feirniadaeth ola yma heno. Gai ddweud gymaint da ni wedi mwynhau y gystadleuaeth, a dwi'n siŵr bod chi hefyd wedi gwneud yr un peth. Nawr, gosod Salm 46 o'r Beibl Cymraeg newydd. Nid tas cawdd ydy newid rhythmau William Morgan am rhythmau'r Beibl newydd. Y gamp, jyst i mi gael, dwi'n mond isio eiliad i egluro pam bod pwy sydd yn mynd i ennill yn ennill. Y gamp, oedden ni'n teimlo, ydy corfannu naturiol a cadw y rhythm lafar yn y canu. Heb lusgo a llyrginio na seibio'n ormodol, a heb rithro na chipio'n ormodol chwaith. Mae yn salm a digon amrywiaeth mynegiant yn ei hi, a mae'n salm yn ôl yr athro William H. Jones, yn salm o obaith, yn salm o lawenydd di-gymysg, yn salm hyderus, yn salm orfoleddus a hapus. Nawr te, ar ôl deud hynna, am i canu swynol di-ffiant, ac am yr addewid sy'n ei canu, efallai yn anaturiol i corfannu mewn mannau, mae lleisiau'r ynys yn cael y pedwerydd safle. Dwi fel Norman Lamont yn dweud rhywbeth fel hyn. Am i gosod mentrus, y mwyaf mentrus yn y gystadleuaeth, a'i canu ysgytiol mewn mannau, dwi'n pwysleisio hyn, heb fod hanner cystal ac oedden nhw yn y gwrandawiad glwson ni rhyw 2 awr yn ôl. Mae Côr Merched y Garth yn cael y trydydd safle. Am i canu grymus, lliwgar a'i disgyblaeth ragorol, efallai fod yna gyffyrddiad bach llafurus mewn mannau, mae Côr Seiriol yn cael yr ail safle. Ac am i canu amrywiol, naturiol, meistrolgar, lliwgar a llawen, dwi'n pwysleisio'r gair ola yna, a llawen, mae Côr Merched Glyndŵr yn cael y safle cyntaf. Yn gyntaf, Merched Glyndŵr ac yn derbyn 175 o bunnoedd o gronfa fynesu Amy Parry Williams a thlws yr wyl ynghyd â tharian goffa Davies o Feirion i'w dal am flwyddyn. A'i arweinydd nhw wrth gwrs yw Leah Owen. Merched Glyndŵr wrth gwrs o ardal Dinbych. Yn ail,